بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Вай Умдатул Ахкам чохь рузба ламаз дуьйцуш дара вай. Тахана 134-гӀа долу хьадис хьаоьцур ду вай. ТӀаккха Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, элира аьлла: «Ахь хьайн йистехь вехачуьнга собар де дӀасаца ахь алахьа, хьо къамел дечарах ву хьуна», аьлла цо. Делан Элчано, алейхиссалам, хьо сов луьйчарах ву хьуна бохург ду-кх иза. ГӀазкхийн маттахь аьлча, болтать, именно дословно перевод дича, болтать дечарах ву хьуна аьлла цо. ТӀаккха яра Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, билгал ма-дарра, уггар рузбан дийнахь, уггар чӀогӀа долуш долу Ӏибадатех рузба ламаз ду, оцу рузба ламазан вайна ма-хаъара хьехам бу, и хьехам е Делан Элчано чӀогӀа ладогӀа аьлла. ЧӀогӀа ладогӀа аьлла, гӀовгӀа ма е аьлла, вист ма хила аьлла, тӀулгаш ма кегаде аьлла, тӀулгаш ма кхийса аьлла, тӀаккха чу ма веана хьайн ши ракаӀат суннат ламаз дай сразу ваха аьлла, оцу хьехамах пайда хилийта, оцу хьехамах пайда эцийта, цуьнга ладогӀийта, тӀаккха имамо дуьӀа деш хилахь, цуьнга амин алийта. И цундела Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, и любой и оцу рузбанах отвлекать еш волу, оцу хьехамах отвлекать еш долу хӀуманаш Ӏадита аьлла. И телефон чохь ловза а ца мега, я телефон чохь хьежа а ца мега, я йистечуьнга вистхила а ца мега, я тӀулгаш ловза а ца мега, я кузан тӀера и масхьа боккхуш, и куза цӀанош вагӀа а ца мега. Цо любой хьо отвлекать, даже бери царна отвлекаться дан а ца мега. Цунах Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, муьлхха и хӀума лелош иза валахьа, хьо а ву хьуна царах аьлла цо. То есть и къамел дечарах, то есть отвлекаться дечарах хьо а ву хьуна аьлла цо, болтать дечарах хьо а ву хьуна аьлла. Ахьа, масалан, хьо шен дагахь хӀун дан гӀерташ ву иза, шен йистера дӀасаца гӀерташ ву иза. Шен йистера дӀасаца гӀерташ, цуьнга дӀасаца аьлла, хьо а царах ву хьуна аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Цунах окху хьадисах вайна хьаэца йиш йолуш долу далил хӀун ду аьлча, иза имамо хьехам беш волуша, имам хьехам беш волуша, важиб хилар ду цуьнга ладогӀар. Цуьнга ладогӀар важиб хилар ду. Иза Ибн Ӏабдул-Барро ижмаӀ ялийна, цу тӀехь Ӏеламнаха хилла барт бу аьлла, имамиг ладогӀа важиб ду аьлла. ТӀаккха юха хьадисах вайна хьаэца йиш йолуш болу пайда, иза къамел дан хьарам хилар ду. Иза имам къамел деш волуша, имам хьехам беш волуша къамел дар хьарам хилар ду. Юха цхьа хӀума ду, единственное, иза кхоалгӀа болу пайда бу, Ӏеламнаха хьадисехь хьахийна, иза имамо къамел дечу хенахьа, имамо къамел дечу хенахь хьоьга иза вистхила мегаш хилар. Иза хьо цуьнга цхьа бала кхайкхош, масалан, чоьхьа ма ваьллехь, хьайнех гера хилла хьуна, я, масалан, цхьа бала дӀакхайкхош, я цуьнга цхьа бала кхайкхош валахьа, иштта меттехь вистхила мегаш ду, иза цу юкъе вогӀуш вац, иза хьарам дац. Я имам, масалан, хьоьга вистхилахь, цуьнга жоп дала йиш ю хьан, иза Делан Элчанан, алейхиссалату вассалам, суннатгахь деана ду, и ма хаъара. ТӀаккха юха кхин цхьа хӀума ду, тоже исключение ю, иза хьо дукха генахь волуш имам хьуна хезаш вацахь. Генахь волуш имам хьуна хезаш вацахь, хьалха микрофонаш, хӀуманаш ца хилла, хьуна иза хезаш вацахьа, эцу меттехьа хьуна дӀасацар важиб дац, цигахь вистхила мегаш ду, масалан, Къуръан деша мегаш ду, зикр дан мегаш ду, там, пайда хьабахьаш болу муьлхха хӀума дан йиш йолуш ду, иштта меттехь хьо дукха генахь хилча, тӀаккха единственное, хьайн йистехь берш отвлекать ахь ца бичхьана, хьо цхьа деш валахь, масалан, Къуръан доьшуш, хьо, масалан, зикр деш, хьо цхьа дукха чӀогӀа голос хьалаийдеш, дукха аз хьалаийдеш, хьо цхьа муьхь хьоькхуш ахь ца дийцичхьана, цхьа проблема яц, иштта меттехьа, если имам вообще хезаш вацахь, цуьнга ладогӀа вариант яцахьа, кхин болу цхьа пайда бан йиш йолуш ву иза, масалан, и рузба дӀадаллалц, валлаху аӀлам.